Ya, selamat pagi, selamat betemu baru, selamat becherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Ukai selamat pagi, selamat ngalih hari nya udah ngalih hari tu. Nyadi iya ngambi kena masau jam kitai, aku endang baka ke ngelama tu datai merindang kita, becherita ke kita. Kebuah aku nyu nyeletik. Cherita ke baru ba channel tu bisi cherita ke ka ambih ngambi ke cherita tu udah nyamai depun ke udah rindu didinga kita uhh nya kebuah aku nyu nyeletik sebedau iya ambih bisi cherita ka ambih nemu kita bagi dia ni bagi iya. Nyadi penatai aku ke dua kali ba Panggau Pengingat channel ke sehari tu ka nampung ke kita cherita Panggau. Ba tusun kedua. Nya. Baru depun cerita tu. Anang irau kita. Agi mayuh cerita. Anang irau ke cerita nadai didinga kita. Nya meh. Enti bisi utai ke peransang aku, orang nyu rindu ninga dinga aku. Majak meh aku tu becerita. Tang enti orang nyu enda rindu ke cerita, nyu enggai ninga iya. Bisi endur iya berubah ne pia kita. Laban cerita ke bisi diterima aku ditu amat mayuh amat. Nyadi. Pengawa sida ke ngayau mulau kelia jalai endang sigi sama. Laban orang ke nemu tuai kayau deh, orang ke sigi raja berani tauka bujang berani, sida iya endang siti siti aja ajal jalai ke betul. Nyadi nya kebuah pengawa sida ke ngereja utai baka nya endang ka sama enggau pangan diri. Sida iya enti enda baka nya salah ke jalai sida iya. Aa nya kebuah munyi iya munyi ke ka sama. Jalai. Tang utai ke bisi endur sida iya berubah menua sida iya batang pengawa sida iya dia enda utai berubah. Tang enti chara sida ke ngayau enti sida ke belelang ngagai menua orang endang sigi baka nya chara sida nya ngakal diri tauka ngerabul ke mata munsuh enda nemu sida iya lebih kurang ka baka nya magang sida tu. Tang utai ke dikena sida ke bisi nyelai laban. Orang ke ngajar lebih agi orang ke ngena karung, iya nadai orang bukai selalu meri orang karung nya sigi indai abang. Nya ke nemu ngaga karung deh. Nya kebuah utai ke diajar indai abang ngagai orang ke bekarung nya tadi kenu ku cherita endang sigi diajar ngagai tiap mensia ke ditulung iya. Aa nya ke batang ai kitai enda nemu tuju tauka tusun cherita nama kebuah munyi iya ke ka sama-sama tauka enda. Nyadi jalai cherita meh ke bisi lain. Baka cherita kitai ke sekali tu iya nya cherita Panggau. Nyadi ba tusun ke satu nyin kemari kitai sama bela ninga cherita Panggau tu deleka ka aku nangka Panggau baru udah beserara enggau Balan. Ha? Nemu kita sapa ke Balan tu? Balan tu kenu ku cherita sida Panggau tu serumah. Endang selalu begulai enggau sida iya mindah kin kitu. Balan tu tadi manah deh. Nyadi Tuai rumah sida iya nya pan bisi pengarap ke balan enti lebuh begiga laban balan enti enggau orang enda ngantung tulang. Iya bekereja endang bekereja amat amat. Nyadi nya kebuah iya apai Panggau tu tadi ke benama Jangan laban ke sakit nadai entu pengirau ngasuh anak iya ke nama Panggau begulai enggau sida nya begiga. Laban iya ngarap ke balan bisi nyaga. Baka nya aku pun tu suba. Tang nama utai penyadi? Anak iya nya tadi lalu nyau enda temu maya sida ke pulai begiga, kenu ku cherita. Nya nama deh Panggau kediri aja nyu berupai enda iya bisi mali pendiau ke diatu deh laban balan ke enggau iya nya tadi. Ke begulai enggau iya sama tesat ba kampung nyau udah kediri ketegal ka nyumpit meh tadi. Siku ngulu sungai, siku ngili sungai. Ka beranti ba tengah-tengah tang pengujung seduai nadai betemu. Nya baka nya utai ke nyadi ba dua iku tu kenu ku cherita. Nyadi nama deh laban nasib nadai meh nya. Baik mati baik idup. Aku sigi tetap enda nyerah. Sigi tetap enda ngalah kediri. Terus meh pengidup tu. Ka iya antu jelu enggau betemu, enti iya ngelaban sigi ku pantap bunuh sumpit meh. Pia deka. Aki kitai Panggau tu suba ransing ga ati iya, tat ga ati iya. Maya iya ke tinggal kediri di kampung tadi. Tang utai ke nyelai nyadi ba aki kitai Panggau lebuh maya iya ke kediri baka nya aja. Nyamuk maya malam hari tauka siang hari nadai mega nutu tudah Panggau tu. Nadai. Pia mega jelu bukai ke maya nya tu. Burung ke jai-jai nadai meh dinga ke munyi. Kenu ko cherita. Nyadi ensepi utai ke baka nya utai ke jai nadai munyi. Angkai iya tu bisi nemu belajar ke burung da padah ke apai iya kini. Nya kebuah iya nemu nadai burung jai. Nadai utai ke ngachau ngerigau iya. Antu jelu pun nadai mengachau ngerigau iya. Tang jelu ke tau dempa jelu ke tau disumpit bisi meh nya mansa semua ke mansa lalu tesumpit iya. Iya endang enda putus pengarap bejalai semampai ngiga kini ke tunga menua patut nuir rembus. Iya enda badu ngapa majak ke pejalai diri. Tang bekeni ku iya majak kediri. Iya enda ulih mansut kediri ari kampung jerung dia. Tang hari siti bekenya bulan sigi bekenya. Enda tetemu ke rumah orang. Bendar meh iya turun tiki nengah bukit deh. Iya munyi ku kitai nya. Sungai dulu sungai dili ku iya. Niti nerusan jalai jani bukit turun bukit tike. Niti nerusan jalai jani iya ke bejalai tu ngiga menua angka ke ulih rembus ba menua orang. Tang iya lalu enda temu ke menua orang. Ari malam iya bemalam. Nyadi macham utai ke udah endur iya nya bemalam ne laban iya sigi enggai netap diri ba endur siti. Tang taja pia iya tu enda rapal laban pansa ke jelu iya nemu mega nyumpit. Nyadi laban iya tu landik diri ke nyumpit. Laja iya enda ambih. Pama jelu nya kena sumpit iya enti laja iya lekat ba jelu nya ulih ambi iya baru kadang-kadang iya nemu ngaga kediri lalu deh sepuh ke ngagai temilah nya. Ba temilah sigi meruan bisi ipuh nya dia deh. Sepuh ke iya nya. Ukai tak semina ipuh derendam ba laja nya aja. Ipuh ba temilah nya pama pasuk ke iya bisi baru nya. Nyadi iya penemu ngaga laja. Nyadi ukai nadai utai aping semua ke upun nya laja iya. Nemu iya mansap utai baka nya deh. Enda iya entu tusah enda. Aki kitai Panggau tu suba nya menama iya pintar ngidup kediri sebelah kampung. Nyo nyo lama kelama iya bejalai di kampung lalu enda temu ke dunya orang. Kenu ko cherita. Sekali tu dunya ke endur. Panggau tu terengkah kampung ke endur iya diau. Endur iya ngetu tak enda baka kampung ke ngelama tu. Nyadi kampung ke ngelama tu nadai nyamuk. Iya gali dia nadai nyamuk. Nadai indu utai, nadai jelu ke jai ka ngachau. Nadai magang utai nya. Tang meh sekali tu tak terubah meh ngindik ke kaki ngagai kampung ke siti ke endur iya ke diatu Panggau tu tadi. Bulu pego lalu nyerego kenu ku cherita kaki dindik ke kia asai ke angat magang sampai nyuka sampai ke patung iya angat terubah iya ngindik kampung siti nya tekenyit iya laban meraka meh sungai kaki lalu. Ku jaku iya ka ngagai kampung dindik ke sepi tak angat datai kepala patung. Enda nemu nama kampung ke baka nya. Tang meh udah ngentap kaki iya ngindik ke iya utai nya nadai agi sekejap baka nya aja. Tang bulu pegu iya agi angkat. Nyeregu bulu pegu iya. Enu cherita. Tang taja pen bulu pegu iya nyeregu iya sigi enda nyurut kediri laban ati iya sigi amat keras ka nuju kampung nya laban dikira iya. Ngelebus ari kampung tu ngalih sepiak nyin angka bisi rumah orang pama mantik ku pantu ba datai ba rumah orang bisi ga endur aku ngenduh endur aku becerita enggau endur aku diau pia deh ko runding tudah panggau tu tadi. Nya panggau lalu nempuh. Kampung nya. Teberengkah meh kenempuh kampung. Kampung sigi nadai rumput, nadai tusah endur bejalai. Dia meh kampung. Panggau tu teninga utai tak lain ne munyi. Tak meredup kin kitu utai ke dinga iya. Tang nya ukai punggu laban ribut sigi nadai. Maya nya tang utai nya tang meredup ukai sekali dua. Enti sekali dua engka amat bisi punggu ke labuh. Tang utai nya enda lama munyi baru. Enda lama munyi baru ga nya. Iya menda lama meda utai ke bekenya kenu ku cherita. Panggau enda senang ati lain utai tu. Pia deh ku runding Panggau. Kada enda bisi antu ba dunya tu. Tak enda nyamai ati ku ninga utai nya ke meredup. Pia deh ku Panggau. Panggau lalu enda mindah ari endur nya kenu ko. Taja pen ati iya bisi takut-takut mimit, enda iya lari ari endur nya. Laban lari di kampung meh nya, nadai meh betemu enggau orang, sapa orang ke nulung deh. Pajak ke dia. Enti iya entu jelu ka ngachau makai aku. Enti deh peda aku laban aku ga. Tang enti enda deh peda nasib aku ka mati kia. Pia deh ko runding Panggau neh. Amat berani runding Panggau te mutus ati deh. Kati ku enda kediri aja nya. Sapa orang kenu enggau deh bejaku agi. Nyadi kenu ku cherita laban Panggau ke udah ninga utai nya iya lalu ngaga langkau dia. Didup ke api. Kenu ku cherita taja pan Panggau tu agi nembiak tang iya pasal bidup ke api sebelah kampung iya enda tusah nemu iya laban iya ke lama begulai enggau balan nya tadi tesat nyadi balan nya pan ngajar iya ngidup api bekeni ku jampat ngidup api nya. Nyadi enti kitai ke enda entu nemu tu enda nemu nama utai dikena enti deh agi ngena bungai jarau lubah. Dek nyukan dek ngena bungai jarau lubah. Nyadi enti dek ba kampung lumut aping kena dek. Aaa jampat utai nya enti dek nyukan lalu enda lama nangkap deh. Aaa baka nya ka. Dek ka nyukan ba kampung dek jampat utai nya nyadi dek tangkap api. Nyadi kenu ku cherita nadai pengelama aki kitai panggau tu ngidup api udah api idup lalu tugong ka kayu ke memit kena ngindu ke dulu. Udah nya baru nabak kayu besai nya. Nemu panggau tu deh tabak ka kayu repuk ngambi kelama agi rengut rengut pia deh ku iya. Nya tadi amat naka meh nyamuk mayuh semak iya dia. Tang udah didup ke api endang baka selama nyamuk nemu rari nadai enggai lali api nya. Nyadi ke engka utai ke ulih iya nyumpit kenu ko cherita lalu bisi dia magang bisi dempa iya. Betunu iya dia utai ke ulih nyumpit. Nyadi bemalam iya dia. Nyadi malam nya kenu ke cherita baka nya ke iya. Asai ke ninga utai labuh nama enti ninga daun nyu merabat aja munyi daun nya. Uji kita ninga buah rian ke labuh ari atas dek ninga daun rian nya ke detinggang iya. Baka nya ke munyi te nyeberut. Pia mega kanan kiba iya tak bisi ke nya magang angkat tudah panggau tu. Ninga ke bisi utai ke munyi nya laban iya ka nemu nama utai tu. Pia deh ko panggau. Taja pan iya nya anak biak enda gia takut tang meh iya angkat ninga utai nya ka berati ke utai ke labuh nya. Kumbai pungu ukai ke nya pungu lain ga munyi pungu mentum deh nya. Temerurut munyi ke ninga daun. Tang ukai sekali dua. Nadai ke utai nya datai ngachau kia. Nyadi kenu ko cherita Panggau nadai entu tinduk malam nya laban dekachau utai ke balat amat munyi nya. Nya nyut semak ka tawas dia meh mata Panggau. Nya baru mata iya alih nyau semak ka tawas nya. Neh. Nyamai ga tinduk tawas tu. Pia deh ko Panggau. Anti malam mih utai munyi utai ngachau. Nadai ngawa ari tawas tu tinduk ga. Pia deh ko Panggau. Nyadi Panggau tu tadi nyau tinduk ari nyudah semak ka tawas. Neh. Enda iya tingat ke ngiga utai ke dempa utai ke disumpit kenu ko cherita. Laban ke nyau udah buntau semalam-malam deka chau utai ke baka nya. Nama deh maya Panggau ke tinduk nya tadi nadai mimpi nama-nama Panggau. Sekali dani Panggau peda hari nya udah ngalih hari. Iya ngalih hari ku kitai nya lalu tengah hari iya. Kira iya jam kitai diatu pukul dua, pukul tiga pukul nya bisi pama nyu ngalih hari ukai te semina pukul satu nyau laun nya udah. Wah apu mata panas tu nyu udah rebah amat pia deh ku Panggau. Nadai mah hari endur ku tu bejalai ngeruman ke bukai deh. Eih manah agi ngetu aja ditu pia deh ku Panggau. Bejalai pun nadai meh ku tu temu kini ke tunga tuju. Tau jamah lubah aja asal ati ku tu senang. Pia deh ku Panggau. Peda iya lama agi nyu lemai agi. Iya nyu tingat ke empai nyumpit. Nama meh utai ke dempa aku tu deh. Enti ku enda angkat nyumpit pia deh ku iya. Nyadi iya ngira ka nyumpit enggai ke nadai utai dempa iya sehari nya. Udah iya nyumpit enti bulih siko utai ke dempa kenu ku iya ka pulai kiya baru iya sigi bemalam dia baru. Arap kena buntau meh malam tu pia deh ko Panggau tadi. Nya baru angkat Panggau nya tadi deh ka nyumpit. Peda iya nyu bisi meniga iko jelu udah bisi mati semak enggau iya dia. Iya tekenyit eii sapa ke nyumpit jelu tu pia deh ko Panggau. Nama jelu tu tak bisi ditu. Nadai aku bulih jelu deh. Iya ke ulih aku kemari udah dempa aku ga. Tu nyu bisi meniga iko. Nama tu bisi orang? Kada enda bisi orang kitu deh. Berasai laban orang tu enti tu tau mayuh orang tu kitu ka munuh aku. Kada enda dikayam sida dulu aku tu. Iya deh ko Panggau berunding kediri. Neh kumbai iya bisi orang meh. Ka ngachau ka ngayam iya kenu ku iya. Nyadi Panggau enda nunu jelu nya tadi kenu ku cherita. Enggai nunu jelu nya laban enda temu sapa ke bulih nya. Enggai ke orang ke ngempu nya tang nganu iya anggau orang nya ka enggau iya dia. Tauka orang nya ke datai bisi. Berati ke iya dia meda pengawa iya nama iya ka makai jelu orang nya tau ke enda enti iya makai enggai ke dibunuh orang nya. Nyadi Panggau kenu cherita lalu mindah ari endur nya enda lama nyumpit neh enda iya makai jelu nya tadi nunu jelu nya. Enda amat enda lama iya nyumpit bulih agi iya siko kenu ko cherita. Nyadi nadai utai ke ulih puna neh bisi puna ga diau da kampung neh. Nyadi kenu ko cherita. Bulih puna nteri ih chukup meto kena ngenyang ke perut lemai tu. Pia deh ko Panggau. Laba hari ku nyudah laun. Nyadi pegila berangkat baru nyumpit baru ga. Nyadi Panggau pulai ngagai endur nya baru iya ka nunu puna nya. Nyadi maya ke ka nunu puna nteri peda jelu ketiga iko iya ke peda garing-garing dia tadi. Nyau udah ditunu nyau udah tau dempa. Kenu ku cherita. Tang meh nya nadai bekau empa utai nya udah mansau. Alit endar ati Panggau. Apu. Sapa meh orang tu tang nguji ku amat meh orang tu. Pia deh ko. Panggau bejaku kediri. Enti tu dempa aku kada enda tu tajuk remaung. Mati ku laban tu. Pia deh ku Panggau. Manah agi ku makai burung aku tu aja. Ni engka ulih tu. Irup ke ai ke legi. Pia deh ko Panggau nya. Nyadi Panggau maya nya sigi enggai makai jelu ke tunu orang tiga iko laban orang ke nunu nya enda dipeda. Agi ke nya tak sekejap aja iya nyumpit ke nyumpit burung puna tadi jelu ke tinggal ke dia tadi ke begaring peda semak nya dia. Nya udah mansau tunu orang. Orang ke nunu nya nadai dipeda, nadai dia. Nya iya takut. Sigi kumbai iya tajuk remaung. Nyadi amat, Panggau enda makai jelu nya. Kenu ko cherita. Nya nama ne manah amat jelu enta deh. Nyu rangkai eh enti nempa amat ke nyeriat nya dechariak ke deh tubuh pah iya nya. Empa deh. Kati ku enda deh. Udah mansau manah ukai tak baka ke salai nya. Nadai endo. Enda ibuh dechechal ngagai chabi ngagai semua utai ke baka nya. Iya udah baka nya tang empa ulam baka nya aja nyamai meh nya tai nyudah nyeriak pendiau ne pia ku kita. Iya tang panggau enda enggau orang ngereja utai baka nya enti ukai utai ulih iya empu agi ga orang ke nunu nya enda temu iya. Nyadi iya makai ungkup iya nya aja. Malam nya panggau tinduk udah iya makai puna siko enta deh. Mansa ni ga. Puna siko nya ukai nya ngasuh kenyang. Kenu ko cherita. Nyadi Panggau berengkah ngali kediri perut Panggau nya Panggau nya bisi meh nya munyi begeriwak tadi nya. Kati ku enda begeriwak bansa ni ga puna siko nya. Nyadi perut iya nya majak begeriwak. Iya malik ngagai jelu ke udah ditunu ke tadi ka makai nya takut ne. Bisi mati ka nyapai nya. Bula nadai enti aku pelaba aku udah nya enda aku ka ngetat ka. Mati mati munyi ku iya. Diau di kampung idup nadai beguna kediri da aja ne pia eh. Mati nadai bengawa. Endang sigi udah temu kumbai orang mati. Pama ne udah enda temu ke jalai dik sigi di udah ngira diri empu mati. Tang panggau tu nama kebuah enggai makai nya ari ngetat perut rapal. Ti aku empa aku nya. Nya nama deh dani ari siti kenu cerita panggau. Lalu berengkah ninggal ke endur nya bejalai baru ngeruman iya. Laban menua nya dikira iya jai meh nya. Bisi utai ngachau. Pia deh ku iya. Nyadi panggau tu tadi majak ke pejalai iya. Nyadi chukup endur maya iya ke besumpit ke jelu dia panggau tu lalu nyumpit jelu. Nyadi sekali tu utai ke ulih iya besai agi kera ulih iya. Nyumpit. Bisi nya dempa iya. Kenu ko cherita. Nyadi udah iya temu nyumpit, iya lalu ngidup api ngaga utai ke endur diau endang baka selama meh. Enda entu laun ai badu bejalai deh. Laban laun nadai laban munyi ku iya nadai utai da perumban ke. Sigi majak bejalai nitih peneka ati diri empu aja. Nya. Udah nya kenu cherita Panggau lalu. Nunu utai nya. Udah tunu utai nya dempa, chukup maya anu ngali kediri panggau endang baka selama. Sekali tu panggau ke ba selepak bandil le ngaga langkau te. Ukai te langkau digaga enta diselap-selap ke enggau daun nyadi bandil kayu nya tadi kenu cherita enta dipangai ke kayu bukai didatap ke dia neh. Enti hari ujan enda kena ujan kitai ne pia ku kita. Nemu nemu ngati kediri sebelah kampung tu empa pengelama iya diau di kampung kati ku enda nemu. Nyadi kenu ko cherita iya nya kira baka ke rapit la belalai dia laban bandir nyu bisi bedinding kin kitu enti utai ba bandir kayu ne pia iya em nyamai deh anak enti nya udah ditudung deh nadai utai meda nadai utai nemu deh sekali. Tang utai ke nyadi. Maya panggau nya ke tinduk dia kenu ku cherita baru ngerebah kediri lemai nya meh iya. Udah didup ke api meh nya kin kitu. Dia meh utai ke bemunyi ke redup redup sebelah tanah nya tadi agi bisi ga dinga. Udah jauh amat panggau tu ninggal ke endur ke ninga utai keterubah nya. Tang malam kedua tu ukai malam kedua tu nyu malam ketiga laban dua malam din tadi utai ke dinga din suba udah bisi didinga datai dia baru. Nyadi kenu ku cherita Panggau lalu angkat enda iya gali agi laban utai nya bendar agi ngerari ku utai nya balat agi utai nya nitih ke iya. Nya tu nyu malam ketiga dua malam ba endur siti nya. Tu nyu udah jauh ninggal agi bisi utai nya nitih ke iya. Ari nya tadi kenu ku cherita aki kitai Panggau tu enda tinduk baru ga iya. Buntau baru. Iya ngemata ke utai nya nyadi duko enggau sumpit. Duko sigi enda leka ke ari punggung iya nya tangkin ne dia. Maya tinduk tangkin. Tang sumpit iya pia mega sigi dipegai iya. Laban iya ngira tu endang sigi ukai mensia. Enti iya mensia udah dipeda orang ke datai tu pia deka runding Panggau. Tu ukai tu sigi antu. Pia ku Panggau. Tang taja pia Panggau lalu nadai meda orang nya. Nyadi nyau lama Panggau tu dugau dugau ba selepak bandir nya. Nadai agi meda orang. Tadi maya ke tinduk ka ninga ninga redup kaki orang nya tak balat enggau. Tang maya iya ke udah angkat, nadai meda utai. Nyadi meda baka nya, iya enggaika kelalu buntau baka ke udah, iya ngerebah kediri baru. Nyadi maya ke ngerebah kediri baru, tak baru rebah amat-amat. Dia meh bandil ke, dik nemu bandil kayu mayuh. Iya ke selepak iya meh ke belakang iya nyin ke sepiak. Iya ke kitai nemu bandil kayu. Dinga tak bedegum bandil nya dipaluk balat-balat. Nyau begetal. Batang kayu mesai nya dek nemu pama iya bisi bandil besai batang kayu nya. Nyau begetar nya depalo orang kenyit panggau nya tadi kenu ku cherita iya polo angkat nyintak ilang nya tadi lalu kechit ngagai bandil kayu ke meh ke sepiak meh ke belakang nyin deh. Peda nadai ga orang pansut kita enti kita nya antu ka ngachau aku ka ngerigau aku pansut. Pia deh ko Panggau, nadai aku tu takut bepantap enggau kita, belaban enggau kita. Ari aku tu ke buntau kachau kita beketu. Pia deh ko Panggau. Anang lalai kediri, enti kita amat berani, enti kita mensia baka aku tu anak uda. Kitu meh kita, enda aku ngira berapa iku kita. Pia deh ko Panggau. Enti kita antu jelu pansut meh kitu datai kitu. Anang nundi aku aja. Enti ka ka meda pengering pangan diri. Nyamai kitai betemu ditu. Aku tu ukai orang ke takut mati tu. Pia deh ko Panggau bejako tadi. Nya kenu ko cherita. Nama ke bisi utai pansut dia. Nyadi utai nya tebalat amat bedegum bandil. Enti nitih ke sigi antu mutai ke munyi nya. Tang tu lalu empai temu Panggau sapa orang nya. Tang ngachau iya bekenya deh. Nyadi Panggau nyu ngangau Panggau kenu ko cherita. Nya nama deh anti Panggau pansut nadai anti Panggau pansut nadai. Panggau luna tinduk orang nya deh dugau. Angka orang nya ka datai enggai ke ngachau enggai ke nya ngelaban iya maya iya tinduk. Iya dugau dugau sumpit enggau duku sigi enda nyau ari iya. Enda jauh ari iya. Iya nyu enda dalam selepak bandil nya agi nyu pansut ba api iya dia semak api iya. Enti ba selepak bandir enda nyamai tumbuk ke orang enggau sangkuh deh. Cuma kitai nadai enu nyilat iya enti ba selepak bandir pia deh ko. Nyadi panggau tu tadi alu semak ngagai api iya kia. Iya alu malik ke ulu bebingas meh malik ke ulu malik kili malik ke mua malik ke belakang. Ngiga angka bisi orang nya tang keretik penadai munyi. Nadai ga kita nya barat berani. Kumbai kita takut ke antu aku tu takut ke jelu. Mensia pekita nya enda meh ke takut. Ka kita nya bepuluh iko. Ukai purih orang ke takut aku tu. Pia deh ko Panggau muchau kediri nya. Empa pemedih ati amat ga sida nya ngachau Panggau nya. Kenu ko cherita. Nyadi Panggau tu enda nya enda nyadi tinduk. Nyu nyakap orang nya iya ka ngelaban orang nya. Nyadi nyu kepuas iya duduk semak api iya dia kenu cherita dia mia ninga babas ukai babas nya pun kayu ke baka ke dibiah enda munyi iya nya bunyi iya ukai peda iya malam lau hari nya malam deh sepiak kanan baka nya sepiak kiba baka nya nyadi utai nya ke munyi kenu ku cherita mula mula iya amat semak iya dia. Tang utai nya udah nya lalu jauh sejauh. Enda temu kini ke tunga agi. Nyadi kira panggau utai tu udah nyau lari angka nya enggai meda aku ditu. Pia deh ko panggau. Nadai ga tuju iya. Pia deh ko panggau. Nyadi panggau tu tadi nyu kepuas ke duduk semak api iya dia. Chelap angat meh nya utai ke dasai ke iya. Iya pengantuk. Iya ngantuk nya ukai ba endur sigi patut endur iya tinduk. Ukai bisi sepak bandir te endur tinduk te iya enda dia. Ngantuk semak api iya nya dia. Nya ngantuk duduk nya. Nyadi panggau lalu mimpi. Apu panggau amat berani deh. Enti beketu panggau nadai meh orang ulih ngelaban. Ulih munuh dek kedudi hari pengila lusa laban ati dek tu chukup berani chukup kempang. Pia dek ko orang nya tadi. Nyadi utai ke dinga dek nya meredup kin kitu bandil ke depalo didinga dek nya aku nya panggau. Nyadi aku tu nguji dek lama aku tudah ngemata ke dek berapa hari. Pengudah tua ke beserara nyumpit suba, aku ka nguji meda pemerani dek diau di kampung kediri. Enti dek tak takut, nemu ga aku. Tang dek tu mimit nadai mati takut. Pia deh ko orang nya bejaku ngepangau dalam mimpi. Nyadi anang irau sekali meh dek tu. Datai ba menua ila laban dik chukup berani ngembuan lempang ati. Pia deko orang nya bejaku enggau iya. Nyadi orang nya tadi dipeda iya. Sekejap meda nya baka balan tang sekejap meda orang nya tak ukai tak ngering balan nya tegal gamal ukai tak nyigat balan lain utai dipeda iya. Nyadi Panggau tu dani apu. Pia deh ko ati Panggau enti udah ke dani. Patut meh balan nya ke nadai mulai kediri begulai enggau aku lebuh maya ke enda ke beserara nyumpit. Tak ukai balan kada enda mati balan din. Nya tak bisi utai nyelai malik baka balan. Orang nya enda ga madah ke sapa nama diri. Pia deh ko Panggau tu eh. Panggau lalu enda nemu sapa orang nya. Kenu ko cherita tang semina iya meda gamal orang nya terubah iya baka balan tang mudah nya nyu lain. Ari nya Panggau tu nyu majak iya nanya ati diri empu sapa orang nya. Orang nya beli enda ga enda madah ke nama diri. Panggau berunding sapa orang nya. Nyadi kitai pia mega berunding ke pukul berapa diatu, berapa minit udah neh enda berasai nyau 31 minit. Peninga nyadi cherita Panggau ba tusun kedua deleka ka aku naka tu. Tusun ketiga ila angka empai temu sapa orang nya ba tusun ketiga. Tang orang nya semina madah kediri kira beratika pemerani Panggau ba kampung. Sapa enda orang nya neh. Nyadi kira leka ke naka tu dulu meh. Sigi asai eh kitai ninga utai agi belala nya kitai ka belama. Nyadi peninga kena ku ngujung ke jaku aku ku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai Panggau Pengingat tauka Dian Linang Channel minta kita subscribe, like and share. Share ngagai bala kaban tauka group uhh WhatsApp, group uhh FB kita. Ngambi kitai bela bekunsi ke cherita mayuh agi share kita uhh manah agi. Nyadi arap ke kita gerai nya sigi enda kala neleka ke aku besampi kita lalu mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.